Mae mywyd i wedi mynd â fi ar gwrs. Diddorol. Ges i'n ngeni ym Magu Mangor, wedyn penderfynu mynd i Aberystwyth am 2 mlynedd. Yna i Gaerdydd am 5 mlynedd arall, felly Bangor, Aberystwyth, Caerdydd. Dwi'm yn gwybod da chi'n sylwi rhywbeth cyfarwydd am y gyfres yna o drefi. Dwi'm yn gwybod da chi roed i bod mewn amgueddfa, wedi gweld siart ar y wal yn dangos esblygiad y ddynol ryw o fod yn fwnciod mewn ogof i Homo sapiens fel fi a chi. Dyna'n syml beth dwi wedi gwneud efo fy mywyd. Di symud o Fangor, lle mae pobl jyst yn dechrau ar y broses o esblygu, yn scrablo rownd yn y baw am geinioga. You got 50p for me! I Aberystwyth. Lle di pobl ddim cweit sydd wedi gorffen esblygu, mae'n dal rhywbeth yn bod efo nhw. Maen nhw dal yn y broses o gropian allan o'r primordial ooze, neu dafarn y cwbs, fel mae'n cael ei alw'n llew, i Gaerdydd, lle mae yna Starbucks. Ond dwi'n ôl ym Mangor bellach. Yay! Mae'n siop recordio ni wedi cael awr, a'n cinema, ond mae ganddo ni Asda rwan, felly every cloud, ynddo. Rhaid i mi ddweud, mae gan Fangor un fantais dros Gaerdydd. Does na ddim chwarter gymaint o'r bobl na ar y stryd sy'n cael eu talu ffortiwn am eich stopio chi a'ch fforsio chi roi pres i elusen. Chuggers ydy'r gair o'r eu cyfar nhw'n Saesneg, charity muggers. Dwi'm yn siŵr oes na dern yn Gymraeg. Gai gynnig, twats. Dwi'n i cysau nhw. Dwi ddim yn cysau i achosio nhw. Dwi'n i cysau nhw. Nodyn bach difrifol, os ydych chi'n rhoi pres un o'r achosio yma, fydd eich arian chi ddim yn cyrraedd o'r achos am rhyw flwyddyn. Gyntaf fydd yn mynd i'r asiantaeth sy'n gyrru'r bobl mae'r ystrydoedd yn y lle cyntaf, a ti'n mercs a iPhones a cappuccinos, ond dim dyna sy'n bwysig. Be sy'n bwysig ydy'r ffaith bod y bobl ar ystrydoedd yn weidio fi fyny. Pobl ifanc, golygus, hunan gyfiawn, ffiaidd. Ac yng Nghaerdydd, maen nhw'n mob man. Mae yna gymaint ohonyn nhw, nes i feithrin repertoire eitha swmpus o ffyrdd i wasgoi nhw. A dwi am rannu'r repertoire yma efo chi rwan, achos dim ond mater amser ydi o, tan iddyn nhw foddi Bangor hefyd, a Llangefni, a Rhyl, a Chanarfon. Wel, ella dim Chanarfon, mae gennyn nhw rywfaint o barch siŵr o fod. Tip 1. Y ffordd orau o gael gwarad ohonyn nhw, dwi'n meddwl, ydy drysu nhw. Mae'n gweithio bron iawn bob tro. Os ydy rhywun yn eich stopio chi ar y stryd efo clipfwrdd ac yn gofyn i chi gyfrannu at achos da, mae'n syml iawn, jyst gwnewch hyn. Sticiwch eich brechi allan, chwifiwch eich dwylo o gwmpas fel bod chi'n gwneud jazz hands, a dydwch, mae'n ddrwg gen i, fedrai ddim arwyddo'ch ffrifol chi, achos does gen i ddim brechia! Wedyn sgipiwch yn hapus i ffwrdd. Does na ddim ffordd fedyn nhw ddod yn ôl ohony. Tip 2, siaradwch Gymraeg wrth nhw. Mae'r bobl mae'n teithio'r deunas unedig yn Llydeini neges da, dydy magu gwybodaeth drylwyr o'r iaith Gymraeg ddim ar dopi rhestr nhw bethau i wneud. Nath fy mrawd wneud hyn unwaith, mae hwn yn holl wir. Nath na ryw foi stopi fy mrawd ar y stryd yn Llandudno, a gofyn iddo fo roi hyn a hyn o bres mis ar gyfer achos da. A tebydd fy mrawd i'n Gymraeg gan achosi wyneb y boi newid i mewn i fasg o gasineb llwyr. Where do you get the nerve, meddwl fo? You come over here, you don't learn our language, you take our jobs, you Polish bastard. Ac, os fedrwch chi gyfuno tip 1 a 2, drysu nhw yn Gymraeg, mae hwnna well fydd. Achos, byddwch chi'n dall yn union beth ych chi'n deud, ond yr unig beth fyddwn nhw'n glywed ydy, bla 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 bla, bla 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 bla, breichia! Tip 3. Cymrwch ar eich hun eich bod chi'n angytuno efo amcanion i elusen nhw, hyd yn oed os ydy'r amcanion yna rai hollol diniwad. Er enghraifft, os ydy rhywun yn eich stopio chi o'r RSPCA yn gofyn i chi cyfrannu at drwystro crilondeb yn erbyn anifeiliaid, a tebwch chi drwy ddeud wrthyn nhw, mae'n drwg gen i, does gen i'm amser i stopio, dwi ar fy ffordd i fod i cathod bach mewn sach, sori, llym ond yn deg. Dwi'n deud hyn i gyd, ond y gwir ydy, does gen i ddim y guts i gwrthod nhw. Pan yr amser, achos maen nhw wastad yn gyrru merchyd ifanc prydferth i gasglu'r pres, dydyn nhw. Sbiwch chi tro nesaf ydych chi'n gweld nhw ar y stryd, newch chi byth weld dyn yn casglu pres gan dyn arall, neu ferch gan ferch arall. Maen nhw wastad yn mynd am rywun o ryw gwahanol, a wastad yn dewis y rhai mwy pathetig o'r olwg fatha fi. Sef pam dwi wedi dod i fyny efo tip rhif 4, a'r unig un o'r rhain dwi wirioneddol yn ei ddefnyddio. Arwyddwch eich enw ar y ffurflen. Peidiwch eu drysu nhw. Siaradwch iaith maen nhw'n ddallt. Gwenwch, nodiwch, smailwch eich bod chi'n cytuno efo bob peth maen nhw'n ddeud. Gwneuwch a ddewir wrthyn nhw, byddwch chi'n cyfrannu lot fawr iawn o bres. Byddwn nhw wrth i bodd. A pan mae'r amser yn dod i ffarwelio efo nhw, byddwn nhw dan yr argraff y bod chi'n arwr yn esiampl i'r ddynol ryw. Wedyn, pan ddech chi'n cyrraedd atra, ewch yn syth at y cyfrifiadur
ewch chi wefan eich banc a canslwch eich taliad cyn I chi roi ceinio gyda nhw. Tip 4 felly. Celwydd.